Dagiti Proverbio, Kapitulo 2. Anakko, adalem ti isurok kenka, ket dimo liplipatan ti ibagak nga aramidem. Ipangagmo ti kinasirib, ket ikagumaam nga awaten. Agdawatka a maikkanka iti saririt, ken agpakpakaasika a maaddaanka iti pannakaawat. Birokem ti kinasirib a kas iti panangbirokmo iti pirak wenno iti nailemmeng a gameng. No aramidem ti kasta, maammoam ti kaipapanan ti panagbuteng iti Apo, ket awan duadua a masursuromto ti maipapan iti Dios. Ta ti Apo ti mangted iti kinasirib. Isut' pagtaudan ti ammo ken pannakaawat. Tulongan ken salaknibanna dagiti nalinteg ken dagiti nasingpet. Aywananna dagiti saan a mangidumduma, ket salwadanna dagiti napudno kenkuana. No ipangagnak, maawatamto no ania ti naimbag, nalinteg, ken ti saan a panangidumduma. Ammomto no ania ti rumbeng nga aramidem. Agbalinkanto a masirib ket paragsakannakanto ti kinasiribmo. Salwadannakanto ti sirmata ken pannakaawatmo, ket ilisidakanto iti panagaramidmo iti dakes. Yadayodakanto kadagiti mangpataud iti riribuk babaen iti pamadpadakesda. Tattao a simmiasi iti nalinteg a panagbiag tapno agtaengda iti kinasipnget ti basol. Pagragsakan dagiti kakasta a tattao ti panagaramidda iti dakes ken ti awan serserbina a kinakillo. Saanda a mapangnamnamaan ket saanda a mapagtalkan. Malisiamto ti panangsulisog kenka ti siasinoman a balangkan ti sababai babaen iti makaallukoy a saona. Ti babai a saan a napudno iti asawana ket malipatanna ti nasantoan a karina. No inka iti balayna, agdaliasatka iti dalan ni patay. No inka sadiay, umasidegka iti lubong dagiti natay. Saanen nga agsubli ti mapan kenkuana. Pulos a saanen nga agsubli iti dalan nga agturong iti biag. Surotem ngarud ti ulidan dagiti naimbag a tattao, ket agbiagka a nalinteg. Agtaengto ditoy dagatayo dagiti nalinteg, tattao a natakneng ken nadalus ti panagbiagna. Ngem rabsutento ti Dios dagiti managdakdakes iti daytoy a pagilian. Parutennanto dagiti managbasol iti daga a kasla iti pannakaparut iti mula.